Ang tini faisok baijak salama develop bai khobjago obo kusum para o tini sini takuk masa belai no chaya sugya hinoi khnawi phaimani gibini khukti no khnai nei leyano bo tini tamsa dara nong tini ano tamni bogi ringman klaika ang rimani khai anno ko no kurui huk kurui boro kurui no kisimsi thunan kurui chanan kurui abhai obostha ta abom bagai rimman ta kai no ni bo ko pati ro no je sabam bo netaru balo no khungsabu dia hai ko tini problem ti kurui laman bo kun ବ୍ୟବস্থা kurui abhai ta ko nan nok bo ko kisimsi nai nai ta nang bisi busuram kha o jaga o phai tong phaimani aro ko 40 বছর হাইরো কাইতুকো ওরা তো মানে 40 নাই এটা 40 বছরং khana Inge 40 বছরং mani yagulo nong kono neta ba MLA মন্ত্রী rong no nong kono sade saka amahai ba ani obostha hamya nok huk kisik ano kaisa nok rok rijadi amtiro hin sa saka এমনি সাকাও কো 20 বছর আগে সাকাও 10 বছর আগে সাকা বুকো নেটারনো খারিওয়া নুরিওয়া নেনো ফাল ফায়া জিব দিয়া সেঙ্গেল নো খাইয়ালা মাসে মায়া মাউন দङ darani sinmung sagari आम नुखाय अदिन कुमार देबर माता mo paran bo mungtamo पारा मुखाय कुसुम देबर मा पारा bo blog bai khobjak बराबर सामाल देबरक बिया खाय कससरा पुस्ताफि कससरा ता acha hinge borok election kana o hinge nini o nogo phayai nono budrok sade san paiba kono rok kichu sa paiba amahai budrok pai khenke nono nogrok riwano amtero hinsa sa kle inishan bur kas bufro kai ko phayo kai phakai sausno didi sung man kha kai nim ବ୍ୟବস্থা khainai no horo riwano akhai rok ni samani buko phasong kan kai te goina se khaya tungla Gengo tabuk bu sarkar bo ADC da klai na general tachi moto edesi kalayo ADC inge to Tripura motha klai neta motha kalai ta inge Tripura motha ni kono leader ba member chairman rok phade phainai phika ni niyom hai nok obostha hamya asuk angje phaino phika asuk kijing michik buko inge kaisa pan sin nai phayable buko phaino nai phayde hima abon pu aw hima ma buko phade phaya no nugya phayala nungbarong no soi da saka ba nong ani obostha hamya norok kisa naija de ano amtiro hinai nong sa saka ba emne saka samale prai somunang saw malai brum saw haipano khare aw riwan maksi hi sawo ta phaibon nai phaya buko center bu khale ya ang tong ta ko am bogona ma ha ke ko tabun songnan jaga puroi no kizini ung tong ta ye nong nok phai kang nini to nok si nokha hima hai nong un nok rok bahai ki thu te tang khanan ya khano o nukhung kore phana hanu ma thu ja uta te tang khanan nong wati rok lai khen ge nok de thu wati kale ke bang o side ro khondre thu ta nini nok te sap tong no chere ma sa tungo chere bo no ko tabu age khai tong mani tabu sapta di sapta kha no no khon mani sok pa ya dong ha nong le tam sam rok khai ang tang ko bin hugo din mujiri thangjawo binaro din mujiri ha kayo ma khaibo ke serasen tu cha phai mano suk ta abhai ta sa nono suk nok kichik michik ung tong mani ba kebo chuba mung rok khlai rinai hinai kebo sade sabai ya dani ne sun nok obostha hamya nok khai kebo sabai ne korida kaisa pano se khai ri phine korida khaibo phane kore khai bri phine korida khaibo phaya do yang nai sikok no ya phaya la buko oboro paran boro buko na na tai tamo ni jungjal tong ni niu jaga wo tui ni bahai jungjal tong karen ni bahai jungjal tong ko karen koroi tui ni bo ବ୍ୟବস্থা koroi o lama ni bo ବ୍ୟବস্থা koroi ko no hu ni bo aba ବ୍ୟବস্থা koroi ka ola ta ha ke no tong yo ta te tong khina la ka chapan sin nai nei koroi kai ba mai rok khai nong bor song sa mai kha an gan tin no song sa thaba ki ji go no khong koroi ya na no bo nai thanda ka gan no khuna khang koroi ka
Hambai do dara. Khazan takte buk song norok khnai ma khana tini salama addi block bai khobja go bu kusum parao tini o takhuk ni nok asok bolong kuthuk ma o saisung tongjao asok nok kisik misik khlai bo jara neta chairman tongnai rong no bo sai nai khe bo request khai nai khe bo oboni yagulo bo kebo phai nai phene kurui nahar dibini nukhung rok tam sanai politin bai si sungoi bo tongjao hingke asuk khairang masi jakhlai hingke jara neta jara MLA hinjangnai rong no ang kisa koyo o sini channel ni maidome jodi borok nukha hingke obono phai kisa naiphinani ongthong bono kisisa phono chuba mongri phainani ongthong ang o neta MLA rong no koijao bini nok huk rong no phai kisa nai naijabonai bini naidi nok busuk chikik misik bahai ke tongja khairang masija khlaioi nok khainkai mokol ni mukti klaio chini dofa rok chini tiprasa hinjangnai rok tabuk bo jaga jaga o bolong bisingo kuthuk nok kising misik tongo masai manung ya khlaioi obhai obosta yak siyagra na haine di bini belai si bolong kuthuk o bolong kuthugo bahai ke tongjaka saijung bini khuktui khnai mangkha 40 bosor ongkhapu o 40 bosor ongmani yagolo bo oro chungpreng koroi tui koroi omahai obostha lama gat hamya phainani asuk jungjalo tongo bolong kuthuk uisik oi ma phaio khajani takhuk tai bukuk song narok nogoi mangkhana o lama rong no nahadi chini tipra samchani lama rok khai omahai asuk lama hamya belai jungjalo tongo o lama rong no himoi thanani hingkai wati pamtui hingkai bahai ke thangnai asuk jungjal tini chini takhuk masa asuk bolong kuthugo tongjao belai no kosto tamni hingkai wati pamtui hingkai bo thangoi meya tam sanai bono o jaga o tui toroi thango asuk lama hamya lama limi hingkai asuk jungjalo tongo tamni hingkai oboda double engine ni sarkar sabka sath sabka bikas oboda sabka sath sabka bikas amoda hino ang nokha sabka sath sabka bikas abono bikas ongna hingkai omhai ke sabka sath sabka bikas hini sawoi tini lukurong no sawai konoi tini o bikas rok tam nukjagi hino tini asuk jungjalo tong chini dofa rok chini tiprasa hinjangai rok asuk bolong kuthugo lama hamya lampra hamya asuk tongjao bolong kuthugo saijung bahai ke tongnai nogoi mangkhana norok chini mangpili ni bisingtui nai tongdi।